kumene unapita be anthu angapo komena nani manga limodzi ni matala ena ake matala wanali kuti iwo sanapase sentence anali walimandi ndiye mulendo munachitika zobwera foti matala chanali ndi pressure amaopa ku prison ndiye anafika paka na ndikukoma ukathovu kumatuka kukamwako unyolo ulipo chani uli pankono pomwe kufika kumene kuchako au kunamizira tu yokhala bwino kulenga kudwala mokuti akulu anabwerera ndithu kumapita no palimbi pa health center palimbi health center kuti andre thandizo chifukwa cha mena analira amanguti ukathovu madala anadabalika mmezo munthu wachikulire 50 chakuti years amanga pa mlandu wake kuti akumuganizira kuti iye maoba katundu wa chalichi iye ndabusa ndamana chipanga anachizusa chalichi yokhala chalichi anthu ndimapempheramo ndi akummangaso kuti panali makwalezi kuti iye ni mbusa asempana pa nkhani zokuza maudindo ndiye akulu acha anabwerera mbuyo ndikuyambisa mpingo wawo ndiye kunapeza kuti kumpingo uku kwabeda ma keyboard ndi zinthu zina olozera kukhala amene akuchanaganizira kuti anabwera kuti amene chamacheza ndi mulonda apo imene kale nkhani ina so mwafika ku prison atatilemba tinasesereka umafola tikati kufola umanjuta ontozi mapazi akhale wongoka kuno bwino zidendene mmwamba koma wanjuta akuma tanena ndizomveka bwino mwafika ndi unjute mukastoka pa gate apo poma alowesa maina mbukupa kuti talandira lero akaidi awa mama apa akuchoka balimbi police of course amakhala kubwera uchoka ma police osiyana ndi mbuku muja makhala indicate talandira wakuti choka police awa amanga awali balimandi apita so code date kuti zonse zimakhazi kuonesa pa mafailo pachi ndeno kena koma makafika pa podium mukachoka pa gate pa makafika pa podium wani boso makapeza boso asilikali so mbili osawerengeka ndio maduka kanjuta andende umakapeza sikande ndambiri kwambiri okuti matailo ngomonolo mmozi apa koma pene puma kapeza po dinyanya ojuluka kwambiri ndio takala kumanjuta no pene pachama kuza ni njutani suma imirira sunga imirira maspala asilikali ndio udu kwadelera ndio udu pene pachama pamene umasiya china chili chose chimene iwe umaenda nacho chimene ukuganizira kuna kuti nosunga kalwe nacho mkati kuyambira cholesedwa ndio chosalesedwa so munasiya chili chonse pene pene po masiya china chonse mafoni ngati mafoni ako tasungisa kunoko kulimbi mbala wako sana tenge leo akumanga kuti anayo ku prison kana ndi sero ino semplanta yamo imene amabweresa pa chichiri ndio kuti akakupasa mafoni ako aja ku police kuja kuti waenda nakupita ku prison umakasungisa kumene kuchako amakakusungira ku remand office katundu wako siku loti wewe wamaliza ukaidwa wako kupita kwanu azakupasa date yako ndinasungisa pano phone umakaipeza imene unaisira imakhala imozi ndipo pamene popo kayo waenda iwe ni masingano zisongole zikwakwa mawaya zikwanje chifukwa chikwanje tu mukabulula chimakwana mwina simaziyo of course ndimamva kuti chimatha kutuluka adi mmenewo chikwanje chimakwana mmene mukabulula kuti ndi anthu amanena kuti amene ndi zikwanje atuluse pano masingano kayo uli ndi mafoni zonse zisiye pati ndalama chamba zingambwe mafoja ina ali wose usiye pompo musitipita nawo zimenezo ndio maina ngutulusa mwa kauli ni ndrama kauli ni mbuka wokuluma nena unene akatundu wanga nduyu munatulusa chani ayi nonkhani ndrama basi okay nonkhani but okay nonkhani ndrama ndeno zinthu zimene woli nazozo umasungisa ndipo mapezeka mphangala zina zoti yonda anthu kuti ukaidi uja mapita ndi kumabwerera choncho mmene nafotokozera kwambiri muzi zikaweni amatuluse katundu wanga ndikaganja amatokoma makabisa kuti ayi kangaka auti ganja semapezeka ku prison kuti ndikhoza kuvomera kuti komano pa makhala zinthu zina zimene zimachitika chifukwa kuti ganja ine ndikhozopezeka nayo kapena niyo mukhozongopezeka nayo mwakweka mukuziwa kale kuti no ino chibadwe ndikuzafika kuti simunatolepo chamba ndi chimodzi mwazisunga mkati mucha kuti nosimwangochiona ndezi mangonenedwa ngati mbiri zimene zozo kuti ayi chamba koma iona pitako tukumene 3 years yomwe wakhala kuti 3 years yose inakwana 3 years sinakwana okay sinakwana chabwino koma pa zaka zomwe wakhalako waona zambiri tiyambire pa siku limene lili mwasiya zomwe munaina kusiyazi ndikufuna tinyamuke pamenepa ndiye weyo watengedwa ukafika kunena kuti no koyamba kuchimva kuti unoko ni kwathu amati umafika kuvomereza kuti kunoko ndikomwe ndizikhala chinthu chimene umanena kuti ukamavomereza sikuti umakhala kuvomereza kukhala kumene kukotiya umakhala wavomereza moyo wako waiweyo chifukwa ngati siuvomera kuti wewe apolisi akumanga ndipo pamene pakupasa sentence imene yokuyenera ukhale uli ku prison umalira chifukwa iweyo zamba ukangokana mutuma kumuzibera maganizo makhala ngati ukhoza kupita kwanu mwachangu nthawi imene isanakwane pomwe iweyo nthawi imene ungatuluke iweyo umakhala kuti somwenaso sentence usiyimaliza fanda anthu ochepa amene amamaliza sentence okay sentence anthu samaliza sentence munthu sumamaliza sizimatheka chabwino olola kuti uona pamu sumaliza sentence is either iweyo umalirira konko kapena utulukoza kafera kwanu koma sala kumaliza sentence chabwino
mwapereka zopereka inu munapereka ndalama achamba anapereka chamba ena anapereka zopereka opereka anapereka zopereka ndio malowa paine pachapuka malowa pachamakhala kuita na maina wakuti ndio zipita kuti aone kuti munthu amene akulowa ndi yemweyo ndiye mukalowa sikuti makhala mukupitiratu mumakaima pakantengo pena pake pene pamakuza mtumudikira pene papo ku chichiri prison kuja tikaseseka kantengo apa kantengo kuli masero ena uku kuli chibwalo uku mapita kubwalo kuja musanafika kumene kuja kantengo uli pompa wa masuku uli apa pawo ndi pamene no pamathera nkhani pamene pacha chifukwa ngati utakha kuti simunasiye zisongolezo uku mmakafusira kuti muzisiye pamene papo ndiye kuti mmakampesa bwana alilede ndi maglove ake ali mmanja kuti akusecheni after mwapereka zinthu zonokha koma sakukhulupirirani kuti ya simapereka ine kuti ndikaidi sitingakukhulupirireni fapo apolisi ngatakukayikirani kumuzi kwanuku ndikukubweresani kuno ife ndati kuti kakukhulupirirani kuti niyo matulusa zokwana ima apa ndiye amamba kukuseche kudisha bwinobwino kuyambira musapato musokosi mundevu makutu mpaka nakupipira pena palipo samanena apagwire bwinobwino kuti naone kuti iweyo ukusesereka musi uli clean sunasunge kanthu chifukwa chokuti akakusiya choncho yosunga mpeni wabwera ndi mtima wako okwera kuchoka kukhoti apa majisera akubalisa akupasa sentence yaitali sikisecha kuti iyezi munthu yambe kuika nkhaundi zaka zazichepere ukamula sako munthu musimu mipeni situlola musimu siyapompa mipeni dongoso lake ndilimene akathana ndini yo pamene popo musapite musimu mukapha manthu ndi madenda mukhoza kubwera ndi matibi anuko mwapasira anthu musimu faja kukhosomola umayenera upite kuchipatala ndekaidi amakutenga pena pachakuperekeza piye chuketa muzani kutibwerani kuno kumene kuja amakakupasa prison number ya kuchipatala amakakusegulira buku la kuchipatala chifukwa kaidi sapasidwa buku kupasa msatishu musi buku lako limasungidwa kuchipatala kongo ukadwala iweyo upite ukauza dota ndikudwala iyi pa dosage yanu zikuonesa kuna kuti nomukenera muzima mankhwala mpaka mwina masiku 21 kutengera ndi mmene chifukwa chakupetekerani yadora umwe chamakuuza koma fa kuti ndikaidi sindikakukhulupirira ndikupasani mankhwala mwatu mwapa sakaza no azikagulisa panjapo azikugulira ndibata na muzibwesa ko daily muzibwera muzima mapilisi awiri mamawa mazipikira amakhala kuikira kale apo ndiye kuti mamawa upite ukamwe masana amakulembera ngati ka ticket ndiyo mangupita polandira mankhwala pa window paja kangoonesa koma sobano mankhwala ena umamwa mamawa masana madzulo akuti ku prison ndito nthawi yolowera yoti walowa ndifiri kulo ndio umwe pamabwera ukaidi ndiye kuti yomwe mamawa masana ndi nthawi yolowera mmafiriyo amadzulo umakambempha piye chuketa msero iwo asilika chaneka samu nesifana zokuti kaidi ndikunoganiza kwambiri kumpasa space pang'ono azipita kwawo chifukwa kuti kumene kuja kwenenesa amachita kukakamizira kuti azikhalako palibe amene amafuna ako ya ndiyo achanapeza ma strategy yabwino inaona kuti iye sakuganiza kwambiri efe tizimusakira pamene popo ndiye chuketa amamponyati mapanado timapenikira tona kuti anthu azikapeza mpumulo kumenepo pala anthu ena amakwanisa kuwauza asilikali chakuona kuti ndinape mpaka zanga potenga ndimene madwalira ndi dosage yanga mankhwala kuti andigulire mankhwala kuchoka kunja amazoti siwaononga siyako waita nisochokera panja uza asamala weka musimo koma awo salola kuti ukagona nawo kumusi ndi akweza amayeza matenda ena aliwonse akweza mwathana ngati akupeza iweyo ndi matenda aboma amakukakamiza kuti uyambe kumwa mankhwala ngati uli pa medication kale amakulimbikisa kuti upitirire kuja kumwa mankhwala ngati kuti tele uzibala samwa mankhwala mayala vinda amakusira mayala vyo kama kusiya foda mazoti ndi moyo wako umene usungatenge ndikugulisa mayala vi umapita nawo kusero bwino mayala vi ndipo siku lomwe amaonesa kuti olota kana kuti nosuna pange chisankho choti uyambe kulandira mayala vi ngati akupeza nawo koyamba amaonesa kuti upita uzika mafama noti wabwera kuno wamoyo kuno upite sokano waja wamoyo kuno sikopera anthu pita uzika mo makhala kuno sikofera ya kuno ndikuona kuti niyo tikukonzeni moyo wako wakundende wakhauli utani chonchi ngati mmene ndikuonekeramo nonkhawo chifukwa tinadandaula kwambiri ilipo nthawi imene ndinakhala kuti apolisi anditenga ndili pasero kukhala pasi ngati mmene ndakhala mwenje kugona mutu ndikugundisa pansi koma nditakhala pasi nkhawa zandiphulisa kwambiri pasero juzi chakuivala mpaka ndi mapazi omwe kulowesa muti momo koma kumamvabe kuzizira pasero chifukwa cha nkhawa ndene nditapita kumene kucha kukuganizira ukaidi waini ndakhala pe naona kuti olo ndandaule kwambiri mwantu ndinalose ndili konko mpaka 3 years ite ndifune safuni olo nditakhala kuti nene ndikunyanyala sindikudya ndikhalabe ndili kumene koko mpaka na 3 years itani ite pamene upondi pamene pamabwera kuna kuti ukuyenera uvomereze kuti wana kumanga sentence iti imene you have to live moyona kuti ndipanga survive bwanji mperuti mu mimi chando ku Peruti akuti ndi Peruti kungokhala ndi maganizo ofoka umakagwa maisero ochuluka maisero amene amazapanga costume yako uli konko kapena oratuluka
So ufuna unene kuti moyo wako wa ku prison maganizidwe sunavulale kwambiri? Ndinavulala. Chinakuvulaza ndi chani? Maganizo anga anavulala. Ine anthu amene olamandiziwa. Bwino lokuyeza nawo pano pasanga mvesese ngati mene ndiso mmene animayankhulira fo amatha kumadabwa kuti akulu amaganizidwe anu makangati mena makana sita. Ndikozona kuti anavulala chifukwa chani? Munthu wina aliyese pamalo pa environment imene ali kapena imene akukulira kapena akuyikhala nthawi yayitali imatenga gawo linalakira moyo wake. Imene amayenda nayo kufikira no mwina make environment imene itasintha ndipo komanga kakhaleko kukakhale kuti zomwe zikuchitika zimunthu zimamusangalatsa. Ndikozona kuti no moyo wanga umene ndapezeka nene ndili ku prison china chake chinani matilira ngati kuti ndakhala pakati pa anthu oti nthawi zonse amakhala kupya mtima. Chimene chicho ndi chani? Ine ndikufuna iweyo umasuke. Okay. Zomwe iweyo utaona umaona kuti koma moyo uwu ineyo ndi ndisaname uwu si moyo omwe ineyo ndinazilonjeza kuti ndizakhale pa dziko pano. Ineni munthu amene ndimapewa milandu kwambiri. Ndeno mwina ndikuwuze ndicho chino mukhale nzanga. Tizipezeka kuti nokwacha mamawa kwina kulikonse tikuyendera limodzi. Mwamvese? Koma ine ndikhale wa matempa kwambiri. Matempa chona kuti china chekungochitika makofi kwa anthu. Pang'ono ndadukwana. Muziwe kuti inu muzakadukwana koma sizakhala tili limodzi. Muzakapanga ndewu sizakhala tili limodzi. Koma inu suti ndinu andewu ya. Komano 10% ya zinthu zimene ine ndimazipanga foti ndimakhala ndo pafupi zamba kubwera mwa inu. Ndeno muyembekezere kunaya kuti no mkaidi ngati amakutukwana chifukwa wapita kamubwereka spoon. Ama inu afuna mubwereke spoon ndikukutukwana. Inu mukazakhala nayo yanu muzambereka mu. Kodi kumeje kumakhaza maspoon? Ukaidi. Umene ndende ukaidi ndikunenawo. Chifukwa choti no bwana samalola kunena kuti no kaida akaende chinthu chachisulu. Koma inu musurvive bwanji ngati spoon yasimukhala nayo. Mukuyena mukhaine nzeru za ukaidi. Chifukwa kuti bwana spoon akazayipeza imene muli nayo azayitenga. Musazafire ngati akulakwirania iwo ali pajute. Ndiye kuti niyo mukhaindi zinthu zanu zokuyenelezani mmoyo. Mmene muzikhala soma ukaidi. Ndeno ndikupereka chisanzo ngati cha spoon chokuti ine ndikubwera kupereka ni spoon. Iniyo mukutitukwana. Ine monga kaidi palibe chifukwa kuti ndizikatukwanizana nanu. Timangonyamuka nomatani kumapita. Monga kaidi ndikuyenera nimvesese kuti nakutitukwana pa chifukwa chonena kuti maspoon ndolesedwa. Ine ndikhoza kuibwereka ndikakhala nayo makeresa bwana andilanda. Ndizabweza chani? Akwena nditukwane kuti ine ndinoachi bwana ndifuna amata kutukwana munthu funa undipe. Ukaidi ndimufuna ndikukhire bwanji mukanditengeraso maspoon yangawo. Kodi akati ukaidi wakalafula gaga. Ndi chani? Akati akukira ukaidi wakalafula gaga. Ndi chichewa chimene koti kapena apolisi kapena kaya amidianu munachigwirisa ntchito kuti zizimveka kuti ndi zinthu zopweteka. Chifukwa kupweteka kwa ukaidi nkonena kuti munthu amatha kumangidwa sentence osakagwira ntchito nenansi ya boma ngati mmene maonera akaidi amene amatuluka panja aja. Koma inde kumamva kupweteka mpaka nakuzafika utatuluka. Chomwe munthu umamvera kupweteka nchonena kuti zinthu zimene niyo zimapangisa kuti moyo wanu ukhale bwinobwino. Wani ntchito amakhala kuti akudula manja. Suzagwira ntchito iwe kupulizo neno kuti yozalandira ndalama ina iliyonse. Palibe. Ole niyo mutakhala kuti ndinu dolo mmakonza ka mipando kandi ndinu dolo mmamanga asilikali chakutenga ndikupita kwamanga kwina kwake. Mukugwirira ntchito ya ulere. Unyinyirike usanyinyirike. Iwo asilikali chamaendera imeneyo. Ufune usafune ukane koma ntchito kugwira ndajani ndi ya ulere. Anthu onse amene wewe umakondana nawo biti mwana wako, akazi ako, amayi ako, abambo ako ndiye na onse amene ali bale yako. No communication. Makhala maduka. Muli kumene kuchako munazoera kuti kukacha mama mupase mwana wanu nkhani zabwino mumponye mmwamba zimene sizachitika. Uzingomva kabwera. Ndiyeno muziwe mwana ali bwino. Kuchokera siku ina polisi akutenga aja kuzafika siku ina watuluka licho makhala kuti kupanga dig gap imene ilipo pakati pa iweyo ndi abale yako eni. Ndipo kamatuluka gap imene makhala kuti ndizenje limene lilipo. Chifukwa chonena kuti no pamakhala chiyo chonena kuti no achimwene to anali ku prison. That's the gap. Chifukwa mmene muli nkhani ndi chifukwa chana kuyankhula mwa amene umakhala kuti muli chani muli nkhani ndeyo makhala uli nkati muli gap imene chemakhala kuti ndimene chinthu china ndiona kuti chilichonse chimene umachipanga sichikhala mpologalamu ya iweyo chimakhala mpologalamu ya bwana kapena nene kuti mpologalamu ya boma. Ndi mmene ukuwa asilikali kuntunda kwaganizira kuna kuti panopo tifuna kuti ndende tipangeza kuti zakuti. Iweyo makhala kuti nokhoza kuma ndi china chilichonse. Fanga asilikali aganiza kuti lero tisesereke musimu tikamenya akaidi. Walakwa suna lakwe umamenyedwa. Sana kulakwireni. That's their duty kuti atitibule basi. Zimakhala choncho. Ndeyo makumana ndi zinthu zona kuti no
suna zifune suna kazipute koma kuyenera ngokumana nazo ona siku lonse limatha iweyo sikupanga china chonse koma kungolingalira nthawi yako yambiri makhala ya maganizo ndekupweteka kumene umamva iweyo kumakhala kuchokera mu ubongo ndi mtima pano ndikanakhala ndikupanga zakuti amene akukwapula kuti ukalowe nyapala wachichepere wa zaka 12 iweyo wazaka sate chakuti mimba ili kunoko munthu wankulu na gentleman kuja kwa mpanda kuno amanthu amukululemekeza mwina suchifukwa cha ulemu kwambiri ndalama zochuluka napezeka mpaka unakwatira mabanja awiri koma kumene kuja nyapala makakukhwekhweresa ndikuza zopusa zako zikapanga banja pampanda pomwe meso makwera magali moto koma kuno magali moto kulibe zimenezo zikapanga kwanu amakuuza zimenezo mkati mucha chamba chimalowa bwanji kupizwa gawo limene lino ine sindiliforokoza fojona kuti ine sinalosepo chamba kapena kukambirana munthu kuti andibweresere chamba koma kuona ndimatha kungoona anthu akusuta choncho ukafusa mati chani palibe amene anganene fojona kuti no ukayidalisa magwira wake wake ngati ndi kumufunsa munthu tase chamba kusuta chalo bwanji iye ndikunduza pini kodi ndikuti nemesa ndikhoza kukhala kasongo ndipita ukauza bwana akulu kuti abwana akuda kumalosa chamba mwako ndikuti ndasokonezera ntchito pachifukwa chimene chocho iyo imakhala business ya underground ngati imene chimayendera sokunja kwa mpanda kuno kuti chamba chimayendesa dosomaya mu underground unamba wasulapo chamba uli prison ayi ine chamba sinasute ndili ku prison koma nasutapo ndisanaloweko ku prison fusodu ndira straight forward loveka bwino nthawi yomwe umayenera kuti usute chamba ndiyomwe uli mprison kapena uli kunja ndi mmene nyengo zako zilili ndikufunsa funso limeneli chifukwa ndinamvapo kwa mkaidu ina amene anandiuza kuti pafupifupi mkaidu ina aliyese ku prison kaya samasuta chamba koma akapeza mwaya makasuta chamba amene anapereka information onabwika fojo nena kuti koma iona ambo asulapo chamba mprison ayi chifukwa chani sinasutepo chamba chifukwa chonena kuti ndima gawo langa mmene ukaidwa anga mmene naugwirira ndimakhala pafupi kwambiri da asilikali acho zimene zimapangisa kuti mpata ona kuti ndikhozana kuti ndaganiza mutu manga kuti ndikasute chamba ayi maganizo amene osamangidwepo koma unasuta chamba usanalowe mprison ndisanamangidwepo chimathandiza chani chifukwa ineyo munthu amene anandiusimikizirayi anandiuza kuti chifukwa chosutira chambacho ndichonena kuti mwina munthu umakhala ngati wagonesa zina ndi zina iweyo sumaganizirako sozoti uli ku prison uli kuti iwe ukukana kuti sunasepo chamba prison koma unasuta uli kunja kwa prison ndi anzanga amene ku prison kwa masuta chamba kwambiri ndiye azizanga amenewo ndakhala nawo pafupi na ndaja nawo limodzi chimene chimachitika iya kundende nonena za kundaka kundende chimene chimachitika kundende ndichonena kuti anthu ambiri usanapitiriza amene umasula nawo ndese anzako tu ngati sana kuuze komwe chamba chimachokera iya chifono ndi nalibe wanena kuti uli ndi anzako amene amaja chamba kwambiri nacho tu business tu chambacho kuti nalibe nacho program unali ndi anzako amene amaja chamba kwambiri choyambirira kumudziwa munthu kuti munthu ndi mzanga soto ngocheza naye yani choyamba chimenecho chachiwiri kumudziwa kuti uyu amaja chamba kwambiri chifani mampanga understand iye chamba chake koma sumapanga understand kuti chamba chibwera bwanji munthu ndi mzako ayi pamene unena kuti tikanena nkhani nokhuza ku prison potenga ndi information imene munalandira kuti pafupifupi munthu wina aliyese amene anapita ku prison anasuta ku chamba chifukwa kuti iye atakhala kumene kwanasuta chambacho ndiye ndikufotokozera ndi chonchi pali ndondomeko za prison zimene anasanja zimene zinachitisa kuti noti pakapezeke gulu lina lake la anthu lona kuti lifune lisafune limapezeke kuti sili kusuta chamba okay ndetiyambe ndondomeko imeneyi ndetiyambe tibwese ku ndondomeko zina za gulu lomwe limasuta chamba tiyambe imeneyi muona niyo kuti tiyamva tiyambe ni gulu lomwe ndondomeko iyi yoti anthu asamasuta chamba itisiye koma ndondomeko zimapangisa kuti anthu asuta chamba ndezi zite zimene okay chimene chimachitika nchonena kuti ngakhale ola abwana kutunda ku maofesi amaziwa kuti musi muli anthu ambiri oti amasuta ena awa zinali zidakwa kwambiri kunjako kama unimvesesa ndi chifake mwina mmamva kunja kuno kuna kuti beruti mucha anthu ena amasuta mochamba mapini kuti amene amapangika kuti no chamba chachilowe mkati amabwera pa chifukwa chonena kuti munthu amene anazoera kusuta chamba kumakhala kumene kuchapula sentence azinga yota choka kutali pali zinthu zambiri zimene zimapanga affect mamuna fati makhala muli azibambo nokanoka ndevu mumakhala mumabalalisana mutu mukuzokera azibambo ambiri sitingakhale mmusi mukakhale mala amozi nthawi yayitali muzibalalisana chifukwa the moment kuti nozibambo kungotalika naso ndi nzima makhala kuti mbali inaso ya misalaso imakhala yayambika ndipo chifukwa chimene chichacho kuti anthu achaso azikhala soba kwa amene amasuta siku nazalumpha mpanda ndi mitima yokuti zikhala pansi amasuta
Nde mabwana chama zokuti wiki ino chamba chapezeka asuta amene akwanisa kusuta amene anakwanisa kuchipeza chamba asuta koma wiki amma palibe bukuta kusuta lito pa lito ka habit kosuta kaja kama khala kakuta kakuchepa pamakhala mapatrols amene amayenda pakati pa akaidi ndi akaidi manyapala amene ndikuna kuti akasongo achiona kuti sunga pito makafunsa kuti olosimuka kumbeze nkati kuti andifuna ine nditasuta chamba nene wafuna munithandize kuti tigule chamba ndi kuti simuchipeza business ya momwe imeneyo imene ndi business yamuti ya momwe ndi kuti simuchipeza ndichifake mwana kuti nopa kupita zaka zochuluka pamamveka bembiri zona kuti akupulizo ni chamba anthu amasuta kupulizo ni chamba anthu amasuta si kuti asilikali samafuna kuchitesa koma amaziwa kuna kuti nokuchitesa chambachi ndi siku limodzi chikhoza kuti koma nthawi inaka anthu mitu yawo ichigwira mitu yawo ichigwira iyo ndi firo nosipataya pakati pa munthu ndi munthu lamulo lichalili chani lili apo ndichifake muonebe kuti nolo chamba chimene anthu amalima chakhoza kuchitesa mosavuta olo wiki imodzi koma muzona kuti iwo achamangolesa anthu amene akona kuti nalibe malaisesi iyo ali ndi malaisesi akulima abe akukulisabe ndichimozi mosonga tinkati moja ndondomeko zomwe amayika kuti awa asamasute ndeziti ndondomeko yoyambirira ndi imene mamphunzitsa munthu kuti munthu azindikire kuti no moyo wake siwake yekha koma aziwe kuti kuli munthu nawo connection ya mulungu ndi kusuta chamba ndi yodalikirana ndiye pamakhala kukakamizika kuona kuti siku ndi siku mbanda kucha komanso madzulo mukamakalowa paimbidwe nyimbo za makola simapemphero aliyense afuna safune wakwiya wakhumudwa sunaje waja wakhuta uli ninjala uvine muimbe nyimbo za makola za Mulungu koma sizali serious sero ina iliyonse ndi habit yona kuti kaida akamakhala moyo akamazo ndikamalowa musero ndikapemphera ndikafikira kupemphera palibe zona kuti yayi akalo ine ndikhandire panja pa kuti nanthu akamaliza pemphera kena kundilowe nthawi imene imakhala yolowa abwana sononso amakhali panja pompa kudikira kuti nesa khala linkati muzikayimba makola sikumene muzikapemphera unaona ndiye kuti pamene papa muzoti kupemphera kwa style ya mipingo nali yonse chifukwa kuchichiri mpingo ina yonse uliko sunga ne kuti ine ndo a Pentecost mpingo wako sindikaupeza ine ndo Assembly sindikaupeza ine ni Islamu kwapeza anthu ali kuti kumene kumizikitisa anamangaso kumene kuchapa ili konko machali chiso anamangaso ali kuti ali kumene konko anthu amapemphera so yo manena kuti unayandikana nawo kwambiri anthuwa chomwe ndikunena kuti ndinayandikana nawo chonena kuti mabwanawo sero imozi imene makhala ngati akaidi magona akaidi mazulu makhala manthu osiyana-siyana ine ndimatha kukhala apa mbali yangayi kuti chigawenga cholimena chinapha anthu chinapita kukaba ndikukapha kwa anthu iye amakona pa ndi pa nyumba pake pomwe amagona pa 10 pake inenso nanenso ndikugonanso pa 10 panga wenje ukumbali yawo kundagona ni munthu ogwirikira fundo zimene zimakamba uyu ndizokhuza mlandu wakewo zimakhala zoyanja uyuso zomwe zimakamba zimakhala ziti zimene zichi ndi zimene ndikunena kuti necha anosopane makhala yamba kumakupanga feed zinthu zosiyana-siyana zimene ngati iwe utakhala kuti no saturation yako sunasankhemo zinthu zoyenera you end up kukhala munthu wonongeka ndichifake ndikususa kunena kuti nopala ena masuta jamba ena samatani ena sasuta ndikufuna ndifike kufundo yonena kuti akuti mukapita ku prison munthu subisa mlandu wako mpaka kalekale akangokumanga umakaulula zomwe unapanga ndizona nanga ndiwo lozibisa mlandu wako munthu akumanga amakhala akumanga pali mawu amene ndanena kale koyambirira kuti ukafika nthawi yokusecha treatment imene umalandira imapereka uthenga unena kuti palibepo amene akuyenera akhulupiriridwe ndengati wabwana sana akhulupirirepo kusecha pamene ukusekesereka musi ukuyenera usamukhulupirire munthu nde wabwera kuchoka kukhoti akupasa sentence akupeza olako pa mlandu wako ngati nana ndipezere neyo olako nde kuti neyo kupoliso ndikucha munthu kuti funso tamani mwabwera kuno kuti nkhani yanji sikuti ndizifotokoze neye ngati zimayi kapena ngati kape kuti akundinamizira kuti neyo ndimafuna kuchola ndinachola warehouse si zimene andiuza akhoti nachola warehouse nana ndimanga amene amamenyedwa chifukwa apanga mlandu wang'ono zimamveka choncho kuti kumapezeka zoti munthu wina wapita ndi mlandu wang'ono ndipo amakalandira zilango okay zimachitika ngati mostly sizichitika ngati msero chimene chimachitika nchonena kuti mwaona nthawi yetu ndiye matapeza kuna mmaja ma have to pamakhala anthu ena akabwera no mmasero osiyana-siyana mmaderamo ndi anthu aja akamabwera amene agawidwe kuti apita akagona sero iti ndi iti ndi amakayika pamodzi kungowasambilisa chikhoma ngati akuti atayimani pamene foti makhala kuti ndendeje makhala yavuta nthawi imeneyo ikamati cha ma have to 10 to 2 20 to 2 undende makhala mavuta for wina alisa makhala kukalowa ndi manyapala makhala azungulira mitu alipena palipo sono kaidi kuti akalowe nkati pamene ndikuwuzani kuti mabwana changona malole kuti nochamba chijanthu azichirawabe fo chonena kuti amanyapala matakhala muzaona anyapala okufira ndeko akubwera ukuku azibambo kwa kafira ndi dandevu zawo
ena nyamula masache ena akukuwa tiye ukalowe iwe kuphika nkhobwe zako apo abwerapo zauza nzeru kunati yani ngomaliza kuirisa kankhobweka amangobudula ndemene muzika lo ndema kuti ndende chaili busy asilikali ali pakala kuti aonese kuti mina anthu ali busy mpasapezeke onese olingalira zopita kwawo ali sakalowe nkati ndema kuti no masero aja no spona anthu akubweresa no apolisi akubweresa anthu kuchoka mmasero osiyana kubwera no ku prison kuja ndeno in charge wankulu amakhala kaidi ngati wankulu woyang'anira kaidi onse ajaona kuti no pakakhala nkhani zikulu sizifika kwa bwana nkhani zikulu popanda iyo chakumuda kumuziwisa kaida ameneyo ndi kuti kaida ameneyo anthu amamudikira iye kuti agawe anthu achakuti azipita mmasero ndeno pogawa masero muchama yang'ana toto ya anthu mmene mmasero chiwerengero mmene chilili 40 ine mapeza kuti mmene ili ndi anthu 100 chakuti ina ili ndi 100 anthu 180 chakuti ina anthu 200 chakuti ndeno achamaona kuti okay mwakuti chiwerengero chapanga exceed sero yakuti ndi kuti anthu awiri akwena alowerekwa kuti ndi amene ucha amata akabwera amakupeza ninu mwina mnakaba kafoni mulimbimu akuwapulana anthu akusendani sono inu haya mampanga ndeu bamena makukwapula ndi masaje nkhosi mje kuti wopusa kwambiri iwe kuona anthu mena zungulirira mutu mionga mabeni milandu yopepera ngati mene ngati kuloserera anthu ili ndisamalire ndiyo chamataka kuti nayeso azungulira mutu kwambiri foka edu makhala kumbalalisa palibe mena ngana kuti wampangira nkhaza munthu simakhala nkhaza amakhala nayeso kedu kumsokoneza fa makhala mmanga kwambiri pongo musaka kuti ino mukhala in charge amakhala kupita kutali kwambiri bafana ndizifusa kunena kuti kodi in charge umenera kuti ukhale kuti level yako ndi akumanga motani zokuyenereza kuti ukhale in charge nkaidi amene amakuyeneleza kuti ukhale in charge wanu mayenera ukhale kuti ukaidu chonoka nkha kwambiri 2 ukaidu wokuziwa tikati kuziwa ukaidi ndikuvomereza ukaidi kuti abana atakutenga kakusiya mulimbi muja abana ndikumakamwa iwe okhala kuti uli suthawa zimatheka zimezo zimachitika zimene ukaidi kuntulusa ndikuyenda ndi abana ukaidi kutuluka kuyenda limodzi ndi abana kafuna ashope kati magroceries tawo kafuna nawo sakuleka fanta amwe uli nawo limodzi ndamatha kuzodaima hapa basi iwo achapita kakula ngati kumene kuchoka khala kaidi osindikira abana chama chomwe kuchama kupeza sopombo mutenga naso muzida muzipita ndeka abana amafuna kaidi ngati amene amana zitawo mwana ndi walukushapa ndeno ukakhala kuti wakhalisa mndende munjandu chito kuzote munthu inde ndio machoka pa unyapala kufika pa IG kuchoka pa IG onde yani we inspector general kumaopa kati pa kaida amene kodi kuma maudindo anafika mpaka choncho mpaka kumusiko tukamba za kuberuti tikugamba za ntanjoni tikugamba pasiri kugamba za pasero ya pasero ni pana mwana kuti andilibisa lipi polisi andilibisa pa chikunda andilibisa pa soji zana komoka kakudu afika kumaziko ndikumena makakuuza una kuti awa ya inspector general ya mfumu amusero muno akakubera nizimanga zanu zokazinga pano mwapeza wanu madandaulo umene wo ndi udindo wa musero so pano waung'ono kwambiri awa ndi sergeant iyo yake makaya usiku sunga msolowera ndela mukuchoka peno bota wanda anyapala ndo makapeza nyapala amakakuza kuti nene nyapala ziwiri zake zili pamene ndaka machoka pene pa udindo wokulira ziwiri zojani mene zizindikiro zosonyeza kuti yeni nyapala nyumulo kuti zimakhala ni nyota zimene zozo ndeni kamachokano kuti pa nyapala timafika pa IG inspector general sunga mdelereso amene ndo wakulu amene ndi akuyang'anira malire akakuchera pati amene malire yake amakhalona kuti no munaona president ndi vice president kuti president amataka nkhala kina kake unaona ata zilongosoleni zimenezo ndekuti nosipana kuti ma vice tija ndi ma IG for ma IG amakhala mbiri akana utolo kuona kuti muitane ndende mukuti ma IG onse abwera apo umakaona azibambo to akulu ina kuti ndi ana ina 4 kunja kwa mpanda ku ina ndi ana 8 ndi ma inspector general mkatimo anthu akuzuzika kugwira kaidi mkatimo koma ino ndi IG munthu mwezi ndi IG wavala foya wake ndi kaidi koma akuchula kuti inspector general kali mwaona kaidi minolo 100 chakuti ma IG okaoka azibambo anthana nazawo oda kanguti weti okalowe nkati olo amene wo azibambo amene kuti ungu atulusolo 1000 kuti akule mulimbi muzikonesa ngati anthu sakumva kupangira business malola kwika anthu ayenderere ndikukuuzani azibambo azibambo kutolo kuti apa alenge misala kuti apa kulenga sana bada ni malenga anthu amalenga ngati mwana makuza iwe suma khapa anthu kunja kwe kuno susa khapa so munthu iwe ndikusimikiza kuti ayi nisiza khapa dimu atakulongosola atakuuza kuti feni maiji wafika ndio maiji ogo kutenga pabwalo wapalamula mulandu mberutu muja anthu amapalamula amoso sinanga ngati mmuzi eti kukukhazika pabwalo pakati pa maiji ndikumakufusa kuti wapangiranji zimene zizi inu kulephe kuti muyanke kumakhangati mazungulidwa ndi asilikali ali nkaidi zako ukalaso mwana wachi bwana mpakozi kozera ali nkaidi zako akulu amene ndekuchokera no kumene kukuma kapeza nsopano in charge ndekuli in charge woyamba in charge wachiwiri ndi in charge wachitatu mphangala zimene zizi imozi ima in charge woyamba ima chonji wachiwiri wake uku wachitatu wake uku mpaka hapo sunga ntape
sizingatheka iye ndo akulu zabwino zonse zija zimene zimachitika ngati munthu akakhala afumu kukhala ngati apunthu mana kuti iye afumu heni nali kumuzi kuti ndangobwera ndikanteza aka zimenezo ndi zimachitikira iwo Mperuti ndimamva kuti Mperuti akumalipirira fees kunja kuno aliko madolo mkati anthu amagwira ntchito mu nthawi yanga ineyo zinthu zimene ndinaziona zinaziona kuti no ndinaona kusintha kwakulu panopa sindikuziwa chifukwa ati aosi amene analipo anaye pangabe njira zawo ziwiri zitatu kuti mafoni achepe chifukwa pamenepo pakubwera ifa ya nkhani ya foni ndikuziwa kuti pakubwera ifa ya nkhani ya foni ndikubwera kumeneko koma anthu amene amakwanisa kuchita zimenezozo zimenezo amapangade so izi zomati wayimbiridwa foni kumasasa business munthu ali mkati nthawi imene ino kunali kulibe sizimachitika iyayi nazipeza komano sizimachitika ngati bongo chitika ngati apo imene ichayeli ngati scam ndimafuna scam imene timvese mpaka pano anthu akulira nayo anthu oti nosaona patali chifukwa anthu timakhala ndi pressure chifukwa cha umphawi wathu ndi chifukwa cha pressure imene ichayo timakhala kwaso mutrap ndi scam ndiyotina kuti fotino asilikali amakhala kulesa mafoni ndi kwa kaida amene amakwanisa nthawi imene yokhani mafoniyo mafoni achama asunga mwachisisi mwana kuti nesasaziwe amachita sokakhalanso kwaokha ndikumapanga boshi yawoyo imene imachudwa mkati mwe imachudwa kuti boshi ndikumapanga zili zimenezozo koma asilikali amati akaziwa anthu amene amatibula osakhala masewera ndikuwapasanso trust faso umamenyedwa leo khala ndi fono lokungopezeka niyo ndi simu kadi aine umumenyedwa zonotolo simunamenyedwepo pa moyo wanu kupezeka ndi simu kadi imene simu kadi namva kuti ndiyo dula kwambiri mkati msimu kadi umamenyedwa munthu kumenyedwa kusala pang'ono ngati uphedwa iwe kumalira bana mundipa nzibambodwe kumalira bana mundipa kumakukwapula ndi ndodo mpaka kukukomola kumakukwapula wapezeka bwanji ndi simu kadi tafotokoza simu kadi imene imalowa mfoni yake iti abwana simu kadi imene ndi akale nthumba msini mazoti nali momo trouser ngo ndibweresera kuchoka kunja kwa mpanda kuti amene akubweresera kuti mufuna ndi umamenyedwa umamenyedwa kani yake wapezeka ndi jani ndikadi zinthu zokayikisa zoona kuti nokaidi amene asapezeke nazo chilichonse chimene chimapezeka pa phone kaidi amene amachidula asapezeke nawo chifukwa abwana amamutenga kaidi kukhala munthu amene amaganiza kuno kwambiri choncho kumusira device ina yake angati kupanga zimene zosokonekera mentality chani manene chaona kuti wamangidwa iyi amene basi ndorani ndolako tili mkati mwakucheza unakamba hapo kunena kuti ngati pali chinthu chomwe chimamuzunguza mutu mkaidi amakhala kuti mwina wasiyana ndi banja lake ndiye kuti ndife anthu amene tinalengedwa ndithu kuti timakhala limodzi munthu ndi mkazi wake mkatimo mumamveka ndithu kuti mumachitiso nchitidwe onena kuti ena amakasanduka azimayi zimenezo ngalinepo chani ngati meneyi ndinena ngati motere ine ndisanamangidwe ndinkamva nkhani zimenezozo zimanenedwa muzeru zosiyana-siyana kuti iye atapita tikumene kuchana kadyako simenti imamva mwina chichiwa ngati mecho ine ndamangidwa nanenso ndinali tcheru kuti koma ndione kuti zimayenda bwanji koma chimene ine ndimangomva chimakhala choti mwana wake mamawa ndimangomva kuti zikhala banja lii kutunda kuti munthu akuphulisidwa azakhala bwanji alizi kuonesa ngati namowa wasuwe chinzake kupita kumene kucha kupeza kuti uonekabe kanyamata ndi munthu wokulirapo akuwaumbuza kwa amenya zenizeni zona kuti nungati akumenya mbuzi chifukwa cha khalidwe loyipa limene atani apanga chifukwa ndi zoletsedwa mkati mucha ndezi kamachitika zimachitika ngati chimene chimakhalira chigolo chapakati pamuna ndi mkazi kuti anthu apanga mozemba kuti anthu amapitiza mpaka kupita ku rest house kaya kuti ngati mene muli mkati mucha anthu amachitanso kudikira mwina chigwa cha mdima agwira mwina anapezerera kuti blanket mukuchitika chani kani zake zimaenda ngati cha so sizimachitika naonepo ni maso direct kuti ndapeza anthu akupanga so ndizinto zimachitika mwapisa anthuso ndikumamugemula kuti ayiwe kuti meso mapanga zakuti iwe mwakuti after wamenyedwa zilango kumaona kuti yawo mwakuti koma in reality imakhaona kuti masikali aja kuti azindikire munthu chamatengedwa direct kupita kakumana ndi mabwana akuluakulu kumufusa munthu maganizo ake ndikumpasanso chilango trust faso nthawi yakeso iti nthawi yake yomwe tikupita kumapeto amacheza athu ndimafuna ndi mwina chomwe ndimalize ndi full slot chomwe imayipanga ndrama ikhale yamphamvu ku prison ndi chani ndimamva kuti ku prison kuja ndrama yamakhala yamphamvu kusiyana ndi kunja kuno mu understanding yanga ine ndapeza kuti ku prison ndrama si yamphamvu koma anthu amangoyiremekeza ngati ndi yamphamvu okay izi zimachitika chonchi
kwapezekede ka zinthu kakupulizo kamakhala kosiyana ndi mmene anthu timakhalira ndi katundu kunoko chifukwa anthu amene ali kupulizo amadikira kuti anthu amene ali kunoko apitise zinthu kumene kuja ndine kuti zakudya kufikira kuzovala nde ine ndikhozokhala ndi chovala chimene mwina kunoko nachigula 40,000 mkati mucha sindikakachigulise 40,000 ndio mwina munthu andipasa 15,000 or 10,000 ndrama ichaoneka ngati yabwino ndikamayigulisa ntchito for zinthu mmene ndingagulene zikhala za within mkati muti momo koma ikangotuluka kunja kwa mpanda kuchemaoneka kuti ndrama ija ndiyo foil nde mkati mucha muzaona kuti zinthu zimene zimakagulidwa kumene kuchako si zinthuso zimene zikanapanga value ndrama yeniyeni zikanakhala kuti mukugulira kunoko chifukwa kumene kuja mukapeza kuti munamugula mafuta ophikira 150 kwacha amene kunoko simungawapeze koma kuja mukapeza 150 koma mafuta 150 ineyo kwaona kungwaiza bekuti nopa ukaidi basi ngovomereza kuti andili kundende pali usakwana ndochepa basi mukapeza chimanga chokazinga chika mti mapaketi business yona kuti kumapanga kunoko anthu akuthamangisa musika zidu kukawa koma kumene kuchako zimakhazi kuti zira timiteza zoti value yake inambira beti ma 20 kwacha ma 50 kwacha kumakwera chani kumakwera mtunda mokuti munthu kumpasa 100 kwacha kupuliso ndikuchi umakhawa muchemelera nthawi imeneyo ndekuti panopo mwina munthu zimuchemelera timapiri timafafanzi fa sina ngano pali katundu ina kuti umathako apasira akaida amene matuluka panja chikuti akugulire kunja ndekuti which means ndekuti ndrama imene matuluka ndende mmene anthu kunoko akuguliraso ndene mukuyeza kwanga ndinangoona kuti chifukwa chakuti zinthu zimene timakwanisa kuzigula kuno zimakhala za content yochepa zimaoneka ngati ndrama ili ndi mphamvu koma ndrama imakhala ndiyo foka basi waphunzira chani kundende nthawi mwakhala kundende ukamakhala kugona kulingalira waphunzira chani choyambirira kundende ine ndinaziphunzirako ndekha ine mwini wanga ndinazindikira potential komanso kuthekera kumene ine ndili nako chifukwa mwina nthawi imene ndisanamangidwe sinimamvesesa kuti ine ndili kuthekera kwa mtundu wanje zimene zinapangisa tazindikira zimene zinapangisa kuti ukaidi wanga ndisogwira opweteka kwambiri ngona ndimana kuti nafika po nthawi nake napeza kuti ndamba kuandika ndi mabwana faye kuti Mulungu besa nafuna kuti anditayipe na paliponse chinthu china ndaphunzira kunena kuti no moyo umene timakhala nawo ndi umozi umene Mulungu anatipasa basi one long move uzanyambitika moyo wako wonse ndiye kuti pamene popo kaiwoli kuno sunamangidwepo kaya unamangidwapo kale unatuluka koma kupanga ka mistake kamozi kama panga cost moyo kapena umavutika moyo wako wonse osazazitolera aso munthu kumangovutika oti chili chonse chimayenda kuno bwino koma chili chonse ndikusokonekera mpaka nano iwe ndikufika pa zero basi uzamwalira zimachitika choncho pano pa moyo wako ndiotani surrounding yako yaiweyo ndiotani ndikufusafusa pamene ndifua chonena kuti ukapita kundende ndikubwera umakoma ndi mavuto munthu siyanasiyana ndifua chonena kuti sonse amene amakumvesa kuti mwina suna lake kupita kundende kufika pano iweyo ukuona kuti moyo wako ndiotani surrounding yako ndiotani exposure yako ndiotani ine nditabwera ndikufika kunjako ndi seko ene yochepa kwambiri seko yanga ine ndiyo chepa kwambiri kodi mwina ndisanafike kumene kukutuluka kake unangotulusidwaso wati ngoti basi padoni kapena kuseva mpaka kumaliza ine sinatuluke padoni weka solo mati sumamaliza atu sentence sentence siumayimaliza chifukwa chonena kuti pamakhala ziyazona kuti boma lakhululukira kaidi atatu koma pambuyo pakutuluka kaidiyo lachoseraso kaidi unaliyese miyezi ka 6 unaliyese mana palamula mulandu ocheperako mphamvu akana kuti ocheperako mphamvu amakhala kuti ogwirira amasiya samakhululukira samachosera amada ndi mukuzowa kale koma milandu ina yamapeza kuti apungula koma sentence yake ndezi makazana kuti no akangoti no akuchosera 6 months leo ndiyo ngatunali pa 8 months umakhawa salary ni miezi iwiri ndi chifukwa cha chimene chichacho boma limangona kuti mpaka adikire miezi iwiri azipita akamalizira miezi iwiri yokunja kompanda kongo so yonse una save ingati ine na save nakanga ka 17 months 17 months yomwe ndiye kuti ndi chaka ndi miezi chaka ni miezi imene koma pene kuti kakhatiri period muja ndinakwanisa 2 years pamene popo mkatimo tibwere kuseko ija watuluka seko yako kufika pano anthu wazungulira anthu kukulandira ndi zomwe umachita pano okay mwina munimvesesa kufa ndidakalibe wachinyamata koma seko yanga ya ine ndi yazinzanga amene iwo anavomera kuti ndinagwirapo kaidi iwo anavomera kuti ine ndinamangidwapo palibenso chifukwa choti akapange nthabwala ndi zinthu zimenezozo
chifukwa amaziwa kuti zinapangati zinandipanga ku affect moyo wanga nthawi naye kwa ndimaona ngati nthabwala umazilowesa wekhatu okay chomwe ndikutanthauza pamene popo nchonena kuti iwo achano sikuti amachitenga ngati ndi chinthu chona kuti akhoza kundinyoza nazo to the core chabwino okay tikakhala kuti limodzi ndi vibe imene timapasana iyo ndine kuti no macheza azikhala kuti akuta akuyenda zinthu zimeneno sindingakanene ndi munthu ino yake mwachibwanabwana fa kuti iye uja akamaza zinena zinthu zija sasa zinena mentality ona kuti nagwira ukaidi nabwerako ndili bwino ya iye azazinena kuti no ndinolako ndikupereka chisanzo nakwerapo njinga ulendo wina wake ndepa sogolo panali gramu yodula kwambiri koma gramu doja simayenda bwino na wanjinga uja anapatuka kupita kumbali nde mmene mendera gramu doja nakatipeza so kuti chifukwa chakupsya mtima wanjinga uja anamutuka na munthu amene ali ngale moto uja wangale moto muja anandiyankha ine chifukwa chokuti anandiona pa zomwe za pa social media chifukwa chokuti munamangidwa munakakhala kundende nde mfuna munthu wopyeze koma anatukwana ali waja mwina kwa akaphaza uja fwe nali customer wangu ta ungukwezedwa ine sina mayankhe chani china chilichonse kutanthauza kuti iye zimene anaona m'masomo ake si zimene zachitika pamene pachapo zichaya koma chifukwa choti ine ndakapezeka ndinali kundende ndinatuluka nde akuganiza ngati ndine mphamvu zoti ndikhoza kwanisa kumuopseza chifukwa kuti kundende ndinakhalako kale mukuona kuti difference inonso yona pakati pa azinzanga ona kuti akuzana kuti kodi iwe mesa ndikaidiwe mwachisanzo mene timachezerawo pamuchi akundipanga kuti ayi iwenso kuti bwanja se sindingazitenge kunena kuti no akundipanga diki kapena akundikumba chifukwa cha ukaidi umene naugwira ya nona ndi muzaona kuti pala ana ena amachoka kumene kucha ndikukhala abwera pa khomo makolo awo alandira makolo awo kuchoka pakupita kugulu iyo chasinanga ndoto waduka manja ngobwera kumene mperuda alibe zochita waduka umakhawa waduka umangobwera umankhawa anyambirika umadikira anthu ena akakutani akusamalire chimene chimangofunikira chifukwa cha gapu icha ngati palibepo nde kuona mayi akupita kugulu akuseka chani akuseka nyumba akusiye wewe pa khomo pacho lipanja anthu amene ndi kuti sanakulandire sanakukhulupirira kuti amene akalowa nyumbamo tikuona ngati no fedi kachokapo ndi kuti mwina nyumba mapondaponda pena pali kusile kuti machenji tasunga pachapa ndi kuti atikhumulire sana kulandira that's the gap ndi makampeni amapanga apuliso na kuti alandire anthu amakuti mwakuti chifukwa kuti no munthu uja amene chimene amasowekera si support ona kuti no drama izi zambirimbiri amba ni business amakhala kuti muja maganizo ake sanakhazikike akakhala kuti munthu chakubwerako kumene koma munthu uja amene apitidwe mphepo 3 days kamwezi akapitidwa mphepo bwinobwino ndi kumufunsa chimene yakuna kuti nochikhoza mukhazikisa bwinobwino pansi kumbali achochita chifukwa ngati chochita sichikhalapo ndi acha usakhazikika mtima amene sanapange chiganizo cha mtima mwawo acha amaganiza kuti ndi mmene so ndinachezera ndi makeza cha ndikuona ngati pakuti pali ndikhoza kuonesa ukachosa zakuvuta ukabwerebwere umakhala wayambika chimapangisa ndi njani cheni choti munthu azikhala kuti wachoka kumene kuja wana zilango kubwerera basi ndikumasankha kuti atole mwina pena paka asokoneza abwerereso inuyo koma mukuziwa kuti no tisabwere prison pali anyamata maderamo mukuziwa kuti pali anyamata maderamo kuti akusowa chochita cheni kusowa chochita kwenikweni kuona kuti namatha kuvala bwino kusamba ndingopisa mmadumba ndikumayenda mmaderamo anthu kaona kuti akuoneka green ndomana kuti ndi chochita siwo kubatwe koma ndifota akamba kuyenda mamba kumaona zinthu zabwino zambirimbiri zimene mtima wawo makhala kuzipanga desire komanso kuzisowa malendo amene aja amapitirira mwa munthu uja siku naka mamba kumaza sirira even ndo anthu amatha kusirira kungwe pasa checha nkhuku ija ndikuitenga kumapita naye chifukwa chakuti alibe china chilichonse nde mumphatizire munthu odi waona zilango wamva kuwawa kwa zaka zochuluka wabwera kunoko palibe amene amulandira pa khomo aina to amafikana point to even kumasowa kuti akakhale koma abale awo ali nawo mtauni mumu akuti singakusunge singakusunge naye munali kundende niyo ndokayikisa kwambiri ndokayikisa nde kuti munthu uja amakhala kuti anapita kumwina pamalondo namiziridwa munthu yonse wokuba muchibadidwe watulukako alibe experience inenso yokhuza kuba koma anthu akumusala ukutani panopa cheni chomwe ukupanga ndi chani panopa nene ngogwira maganyu a photography omwe kwa panopa ndingopanga so tikati kugwira maganyu photography ndifuna ufotokoze kumakhala kuti ukukamujambulira munthu kapena zikuenda bwanji let's say kuti kama guys ena kuti akuliziwa makamaka mmuzi mtown mbanga muno kuti asset in function ukati wekere ndi makhandi kandi kajambula ko stuzi zokha ndi kuti kandi video so mbali imene yoti kujambula video zituzi nya zama nzotheka zikutheka pano bwino ndimaweka ngini zimene zonse ndimaweka koma nosina ngabe mukuziwa kale moyo wake umakhala ngoti no ups and down maganyo ojambula zasiyana ndi zinthu zinazi amene anthu ena akaganiza za chisangalalo chawo kai to the max kuti jambulise ndasangala kwambiri ndinane photograph kuziwa kale koma mwayi utati wapezeka kuti anthu afuna kuthandiza ungafune chani
ineyo chimene ndikufuna ine ntchito ya manja chinthu chona kuti ndakhala kuti ndachiphunzira kuti sindikuchiziwa ndachiphunzira chikhale kuti chili ndi ineyo kwina kuli kumene ngamayenda chisakhale chinthu choti ndikangosuntha kungosintha dera ndikuti ndikhanda poyira ndi chani iwe because bangalo driving ndikuti ndikhandi safe uzizowa kunena kuti ndili bwinobwino ndili bwinobwino as long as ngati kadi ilipo ndikuti ndimakhala kuti umakhala uli mkati masamu ena background umakhala ukaona weka fora anthu ena amatha kuphunzitsa ntchito ndikukupa sasokani anthu ena amata ndagwira ntchito ndi anthu ochuluka family ndi kunena chonchimo anthu akundiziwa ngati photographer kubangwe kuchokera kale before zinkhani izizi nde uphotographer wanga mmene nanena kuti namba 2018 namba pakanthawi nde ndakhanga tino ndapezeka kambiri kanga sikuti ndikoyipiratu ya kanangoyipa faja ukaidi omwewe kuti anthu akunena kuti ndikaidi to amene pesa amafuna kuabera pa malebanisi mulimbimo anthu amata kumanena ndi mamva zichawo zimenezwe koma nene ndimangoona kuti mafana simukuziwa kuti zilango zimayenda bwanji muzakakagwira zilango muzatusa nde angakupeze bwanji kufuna kuti akuthandize anthu amene akonera pano achita chidwi ndi akuti I think ndikhoza kumuthandiza nyamatayi thandizo lina losoma kufuna apereke angakupeze mutani ndiye kuti kungondimbira phone ilipo pereka phone 9 mozi ma 8 awiri 17 ma 5 atatu 3 mwaini na namba la chiberuti kwambiri tu nene namba sina ngano kali muchatu munthu ine ngati asikala jana timenya kwambiri mutu ndi makhala mabalalika asikala aku prison ko asikala cha asikala mmena nena mucha kuti no nthawi inayo samatha kukupasa tu makofi sungafuse so yafo makhala wapereka chikayikiso tenti pereke namba la iso bwino 9 mozi ma 8 awiri 17 ma 5 atatu 3 so namba imene yakhoza kuyimba muyankhulana kandi WhatsApp muyankhulana chimozi komanso kayafuna aponyeke nakake just support nzotheka so zimakhaza kumudwisa nthawi zina kunena kuti anthu munthu amene ampanga support akuzamuona so akusokoneza nthawi ina yake pano ndi pakanema anthu mungalonjeze chani amene akufuna atenge gawo loti akuthandize ungalonjeze chani siningapereke lonjezo na lilose koma chimene ndingayankhule ndi chonena kuti munthu amene ali wanzeru komanso oganiza bwino amaziwa chinthu chimene akuchisowa chikabwera m'manja mwake amaziwa amene angayenera kuti kuchigwirisira ntchito pambuyo pakuonongeka fa cha thandizo limene munthu apasidwa ndi chifukwa chonena kuti anthu enachi amakhala kuti thandizo lichango liphwekesa zilango zimeneyo akumana nazo zimene zapangisa kuti anthu achati kuse thandizo limene lichalo sanazikumbukire aziwa inefe no ndikakhaulula kuchipinda kwanga kungolowa ko chonje ukaidwene ndimachita kuona kuti ukaidwene okuti sizimachita kulira so kuti munthu achite kundikumbusa one long move munthu akapanga mamuvu achikapi ndimachita kuzo kuti awazoma kupangaza afuna tikagwire zilango zina ine olonzanga ndimamuza kuti lase inu tisibasana moni mukandiona musamabisale koma inu ndine lero kuchokera yosini nzanga chifukwa zimene mupangazi apolisi abwera kalitenga okay tukupita kumapeto eni nkutheka ndikhoza kuti ndakusira mawu mawu akusiriza ngakhale utani kaya kwa chinyamata ena amene mwina mwadala amatha kukapalamula zinthu komanso mwina anthu amene amaweruza chifukwa chowina kana amangidwa ndi kuti amakhala kuti aweruza kuti basa amene ndi kuti ndikutosokoneza pa zinthu zomwe mwina sizomwe zinachitika chomwe ndinganene chonena kuti kumangidwa simakhala minyama koma ndi zinthu zoti Mulungu anachita kungozikonza kuti iwe ufune usafune uzagwa mtrapu imeneyo mpaka uzamangidwa okay ena anthu sangazimvesese zinthuzi chifukwa kuti even iniolo chakudya choti iniyo mudye paziko panopa Mulungu amachiziwa chikazatha kuteko muzamwalira ndiye munthu amatha kuyankhula mawu ena aliwonse koma chimene chimachitika nchona kuti ziko limabwezeresa zinthu zimene iwe wali pasi ndeno ngati iweyo wazala chinthu chabwino chimabwerera ngati wazala chinthu choyipa chimabwerera ndiye munthu amatha kungoyankhula mawu ena amene angakwanise kuwayankhula chifukwa kuti ali ndi ufulu komanso mpata opanga ziti zimenezo koma akazapita kuchichiri mwayo umene usazaupezanso ndi anthu amene amaziwa kaya kumpanga munthu chipongwe kandi kumapanga zinthu zachibwana zamasewera apasidwa opportunity kaya kugwira ntchito yo kumapanga zinthu zachikapi ukapewa ukasungunukira mperuti fukene ndaonapo anthu amene amanena kuti madolo kunokomo koma kupita kumene kuchako ndikukafoira ndikubwera kuno ngokhala masiku ochepa kumwalira zimezo zimachitika zathapo zakatera chifukwa kuti umakhawada wafoira nde muchina chonse chimene fe timachipanga tikuena tizikumbukira kuti no
ndicho khacho chimene chingatipindulire ngati ife tingachipange choyenera cha ifeyo osati achifukwa cha akazanga ndetu limene ndapanikizikiramo ndi ngoba akazako wazanena kuti ine nali kukomo mabako kokagwira ukaidu zakhala uja ndiweka amayi akoso zankhaso chimozimozi ngakhale so abambo akoso zankhaso chimozimozi azikwanisa kumubweresera kasima kochepa komweko ndikumaza kupasa chopsa chimene chimachitika nchona kuti no milandu imene makhala yopoira ndimene pakhota makumanga kwambiri okay amakumanga kwambiri fonera kuti no ndipereke chisanzo wabanjinga yakapalasa timatha kungweka kuti anjinga si 200 chakuti 1000 sakamanga kwambiri mwina akamanga chaka chimodzi koma muzapita mwe chakapeza kuti munthu chamanga 8 years ndiye kuti munthu champanga suspend pachili chonse chimene akanapanga build moyo wake pa 8 years akakhala kuti ali kumene kuti ndiye munthu chamene akhale mwina ngati naye wa 28 years ndiye utenge 8 years cho iphatikizepo so 8 years ndiye kuti sete chakuti years kuti no ukamaza bwera ndiye kuti no kuchokera pa zaka zimene ungazatuluke kuti iwo yambe no kukonza moyo wako kuchokera pa zero umwaliratu umwalira ndikuuza ni stress zakhale kupweteka foza peza so kunja kuno pa ground anthu akuphula so moto so simasewe ndeno mulandu azakumanga kwambiri fora zano kuti iwo ngabe ambulance serious uli nayo mafuta amatha kusowa magale moto njinga za moto osapezeka anthu amakwera akapalasa ndi kwanyamula amayi kuti anokupatala oyembekezera ndikathandizidwa iwe waiba apo pakhomo njingayo ndi mulandu akumakhala wa ambulance iwe wa ambulance iwe mutoko sukukwira amakumanga wabankhuku anthu amati nkhuku umakhala watenga chinthu cha moyo chimene mwini wake anapanga invest long term mwina kwa 5 months kuti nkhuku iyi 5 months ikamatekhala ndiberekere ndi ana 6 ndikuti anati jadi anapiye nditi samalira koma zafika chaka chikutha ndizakhala ndi nkhuku mwakuti pakhomo pano mwana ndizidya kapena mwina ndizatenga ndizagulitsa ndizayamba business yakuti iwe waitengapo nkhuku icho machisira amakayeza value ya chinthu icho mwini wake phindu limene akanalipeza popeza kuti no palibepo compensation inense imene wolakwirida amene akanalandira 5 years chifukwa unabaka nkhuku kamozi kuti nokhoza kagula kali kansoti kakang'ono 3000 chakuti ndikukaponya nkhola kumakatulusa mama wake kuti kazingoenda kumakasaka zokudya zokha ikamati kuti 2 weeks ikamba kutetera akamba kuyikira mazira 3000 ndi amakhala kuti akukumanga value amakhala kumanga value ya mulandu imene wopalamula ndichifake muzaona kuti anthu ena akamatha kupalamula mulandu asi kuti nangukira demand ready 100 munthu akubako mamutulusa inuyo takupezani mutaba chitengo chapakati pa nyumba choti mama kufuna akonzere denga chigomba chichi anthu akugwirani akumenyana kubwesani kuno mulandu mukuvomera kuti kumpanda mulandu ndikuvomera kuti ineyo ndachoka kwathu kumulanje mizondo amene ndatuwiramo kuti wakusula anthu amandithamangise yani ndachoka kwathu kumulanje chazana kuyenda wapasi masowa zokudya nangotenga mtengo kuti ine ndingopeza chakudya basi ona ndi machiso cha maiza mfali kumuona munthu ndikuzamvesera umbo umene anthu apereka ndikuzaona kuti awayapa ngisatinicha ndikukumanga 2 years uli kwanu usazapalamule mulandu ukazango palamula ndizamba kupasa sentence kuyambira ya mulandu kusamalizira mulandu winawo tulukira pena pali poso zipita kwanu anthu ndikuzungulira mutu ifa mtengo cha ulipo usunagulisidwa anthu otenga nduta ndikubwerera nawo muzapeza wina anaba phone napezeka koma mpasa so sentence amafuna chose chibwana kina chake ndimati ndiyamike kuti pasanthawi kuti ticheze kakati kuyankhulana kuti mwina ticheza kubwera pakanga kuti ndikukhupira kuti khale phunziro kwa anyamata yeah chifukwa chinyamata afe mwina timatha kupezeka nthawi zina malo olakwika nthawi yolakwika ndi mmene zinachitikira ine anyamata mbiri amene mwina amatha kuona ndikumauza kuti koma moyo osamupangira chibwana akuziwa chifukwa kuti as I said mbuyomo kuti ine nali postori anthu ambiri akundizwa m'magalundi kulalikira kuwaphunzitsa anthu mamu paja apostoli cha mwaize mbaze mtikoza kuyikamba apa mapeto kwambiri anthu ndalalikira kwambiri tu pasipo pato lwa nyamata mbiri akumaoneka kumene ndi mabaibulo ni nkhosa zanga naphunzitsa ndekha mamu aboza koma ndikukuzani wallahi ine ndikanamene ndi munochoka kubanja apostoli iwe nali tu phase ya nthawi imene kuti nochito imene mulungu anandilembera kumene kukoyo kuti ine mulaliki alalikire na anthu amve maja so ineyo mwalalikirapo ndithu kulalikirapo anthu imene ndinkhani kwa ine kuti panonso mukalalikire aya panopa anthu sitingapasa uthenga fati kapasa uthenga anthu anthu azamba kuona kuti mwina ndizachita kwa abwerera ndineja achibusabusa atu ndizamenyera kachekete kataye kuti ndikamamenyera uthenga mwina anthu azamvesisa sasaone zawo guidance sinangata pa kumula ndi face inake kuti mwakuti ndathokoza kwambiri kwambiri postman akumuseni dzina licha ine David Tsogolera kwathu komwe kuchira zuluko aundifuna ine nimapezeka kwathu kwa mtopo ako achinteza olo mwana akuperekeza pakhomo pawo ndi kuti macheza bwino bwino chabwino ndipo fikirika pakhomo ndipofikika kuti atadani akuti asochera namba lamwe asikupezeka akhoza kubwera mwantopo iwo asabwere mokayikisa chifukwa kuti anthu akazawo naso akuoneka mokayikisa ndi kuti kupezeka kuzakhala kovuta thokoza kwambiri zikomo kwambiri menemo ndithu ndi mmene tachezera program yathu yakangaude nkhani yake
tiphunzire ku nthawi zina moyo omwe akapezeka zoti wakagwa mu nyengo zonena somayenera kugwa koma ndikutheka kuti mulungu amakhala kuti konzekeresa kuti phunzisa langa dzina ndi Abel Zulanga pakamera Dennis Ng'andu mwakoma nonse keep it Kangaude bye bye.